สรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. ขออวยพรพระข้าพระองค์ในวันอาทิตย์สุดท้ายของปีนี้ Please bless us during this last Sunday of the year เพื่อเราจะพิจารณาชีวิตของเราในสิ่งที่ผ่านมาทั้งปี so that we can examine our lives for this past year และมีความหวังสำหรับปีใหม่ที่จะมาถึง and have new hope in this new upcoming year. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า We pray in the name of Jesus. อาเมน Amen. ผมไม่ทราบว่าเราตั้งใจจะทำอะไรบ้างก่อนปีใหม่จะมาถึง I am not sure what you have set in mind to do right before the end of this year. ผมจำได้นะตอนเป็นเด็กถ้าปีใหม่จีนก็ตรุษจีนใช่ไหมครับเราเรียกตรุษจีน I remember when I was young, when we say Chinese New Year, we are really talking about the Chinese Lunar New Year. จำได้นะครับคนจีนนี่จะทำความสะอาดบ้านทั้งบ้านเลยนะครับต้อนรับปีใหม่ For the Chinese, during their New Year, right before the New Year, they will do all kind of major cleanup in the house. แล้วก็กินอาหารเด็กจะได้ซองแดงมีเงินใช่ไหมครับ And during the last meal, the children will receive that red envelope. คนไทยเราตรุษไทยตรุษลาวเราก็คือสงกรานต์ใช่ไหมครับเราทำอะไรเรามากคือสาดน้ำกันทั้งบ้านทั้งเมือง For the time that Lao, our New Year is during the water splashing festival. We do this splash water on each other. เพราะว่ามันอยู่ตอนสงกรานต์เรารู้มันร้อนมากแต่ผมคิดว่าความหมายอาจจะต้องการให้ปีใหม่เป็นปีที่ร่มเย็นนะครับ Well, we splash water. Perhaps it's because it's during a very, very hot season. But I think it's go beyond that. We wanted to cleanse ourselves. แต่คริสเตียนเราทำอะไรครับในการเตรียมรับปีใหม่ But for Christians, what do we do in terms of embarking this coming New Year? พระพีสอนเราในการพิจารณาชีวิตที่ผ่านมาก่อนที่จะเริ่มปีใหม่ Here, the Bible teaches us how to examine our lives so that we can welcome the new year. ในวันนี้เราพิจารณาชีวิตของอาจารย์เปาโลนะครับที่ท่านเป็นตัวอย่างสำหรับการเปลี่ยนชีวิตของท่านไปสู่เป้าหมายใหม่ Today, we shall examine the life of Apostle Paul, how he examined his life and what he did to embark the new journey. สิ่งแรกอาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลเองเมื่อเป็นหนุ่มมีเป้าหมายอย่างหนึ่งในชีวิตแต่เวลานี้พบแล้วว่าชีวิตมีค่ามากกว่านั้นเมื่อให้พระเจ้านำชีวิต He said when he was younger, he had this major ambition in life, but now he understands that it's way beyond that. We just to allow the Lord to take on his life. คนรุ่นเก่าเรานะครับทำอะไรเราให้พ่อแม่ผู้ใหญ่เลือกให้เราตัดสินใจให้เรา In the olden days, for many of us, whatever we want to do, we allow our parents to choose the path for us. เราชอบไม่สำคัญนะขอให้พ่อแม่ชอบ Whether we like it or not, it was not important. Only if our parents were happy with it. แต่ทุกวันนี้เราบอกเด็กรุ่นใหม่นะครับเธอรักอะไรเธอเลือกเธอทำ But now we teach our youngsters, whatever you like to do, you choose that path. แต่พระพีบอกเราดีกว่านั้นก็คือให้พระเจ้าเลือกให้พระเจ้านำและพระเจ้าใช้นั่นดีที่สุด But the Bible tells us that better than that yet is to allow the Lord to choose the path for you. ทำไมครับ Why? เพราะพระเจ้าสร้างเราพระเจ้าเตรียมชีวิตเราและพระเจ้ารู้อนาคตของเรา Just because the Lord created us, He prepared things for your life and He will lead you there. แต่เราอาจจะไม่ชอบมาเริ่มต้น But perhaps in the beginning of the journey, we may not like it. เราดูนะโจนาพระเจ้าไปนีละเวโจนาวิ่งหนีเลยนะ We remember that Jonah, when the Lord told him to go to Nineveh, he didn't want to go. ทำไม Why? คนอัสซีเรียคนนีละเวนั้นเป็นศัตรูกับอิสราเอล Well, because the Assyrians that are living in Nineveh, they were the enemies of the Israelites. พระช่วยมันทำไมพระเจ้าทำลายมันทั้งดีแล้วศัตรูเราจะได้ลดลงไปสักคน Why would I go and help my enemies? Allow the Lord to destroy them so I would have less enemies. แต่พระเจ้าบอกไป But the Lord said, go. เราจำเรื่องนี้โยนาได้นะเพราะว่าโยนากับโนอาห์นี่ใกล้กันเหลือเกิน We remember Jonah and Noah really well, but their names is very close and similar.
เขาหนีไปพระเจ้าเอาปลาไปคาบใช่ไหมครับแล้วก็ไปส่งถึงที่เลย Jonah ran away from the Lord, and yet the Lord allowed the whale to swallow him up and then release him there. ในที่สุดนะครับเชื่อฟังพระเจ้านะครับพระเจ้ารู้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ Therefore, better than that, be obedient to the Lord because He knows what is best for us. ในสิ่งที่สองในชีวิตอาจารย์เปาโลที่สอนเรานะครับอาจารย์เปาโลเคยเป็นคนเก่งฉลาดมีความสามารถมากในอดีต And the second thing that we can learn from Apostle Paul is that in the past, Apostle Paul was well educated. He was very talented. อาจารย์เปาโลสอนเรานะครับในที่สุดพึ่งพระเจ้าดีกว่าพึ่งตัว Yet Apostle Paul teaches us that at the end, relying on the Lord is the best. พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งนะครับเราพึ่งตัวเองเราจะล้มเหลว God is almighty and powerful and He will succeed. But if we rely on ourselves, at the end we will face failures. ฉะนั้นแทนจะพึ่งตัวเองนะหรือพึ่งคนอื่นนะครับพึ่งพระเจ้า Therefore, instead of relying on yourselves or on others, rely on the Lord. อันนี้หมายถึงทุกสถานการณ์นะครับไม่ใช่บางครั้งนะครับ We are talking about relying on the Lord in all circumstances, not only occasionally. เราพบนะครับเรามีปัญหาบ่อยครั้งเพราะว่าเราพึ่งพระเจ้าเมื่อเราหมดทางแล้วจริงๆเราถึงมาพึ่งพระเจ้า We found that we face many problems because oftentimes we only come to the Lord when we exhausted all our means and our struggles. ในปีใหม่เราเปลี่ยนนะครับไม่ใช่พึ่งพระเจ้าเป็นที่พึ่งสุดท้ายแต่ที่พึ่งตั้งแต่เริ่มต้นอันแรก But this coming new year, we shall change our course. We will depend on Him since the beginning, not at the end when we ran out of ways to help ourselves. และที่สามนะครับที่เราเรียนจากอาจารย์เปาโลนะครับเมื่ออาจารย์เปาโลเป็นหนุ่มพึ่งกฎหมายพึ่งกฎระเบียบมากเหลือเกินนะในการดำเนินชีวิตและในการรับใช้พระเจ้า And the third thing that we can learn from Apostle Paul is that when he was younger, he relied on the law and the custom and regulations. แต่เวลานี้อาจารย์เปาโลว่าพึ่งพระคุณและความรักพระเจ้า But now he declared, I rely on God's grace and Lord alone. หมายความว่าอย่างไรครับวิธีของอาจารย์เปาโลเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนอาจารย์เปาโลรู้กฎหมายรู้กฎเกณฑ์เยอะที่จะตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีไม่ดีแต่เวลานี้ใช้ความรักและพระคุณในการนำ It means that Apostle Paul changed his mind before he relied on the law to tell him what is right and wrong. But now he depends on God's grace and His mercy. ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายพระเจ้าใช้ไม่ได้หรือกฎเกณฑ์หมดอายุไม่ใช่ It doesn't mean that we are abolishing all these laws and rules of the society. It doesn't mean that. แต่เพียงแต่เรามาจดจ่อว่าหน้าที่ของเราควรจะเป็นอะไร But now we focus on our responsibility, how what should govern our responsibilities. เรามอบหน้าที่ในการตัดสินคนอื่นให้กับพระเจ้า We give the responsibility of judging others to the Lord. แล้วเรามาจดจ่ออยู่กับความรักและพระคุณพระเจ้านะเพราะว่าเราแต่ละคนพึ่งพระคุณและความรักของพระเจ้าทุกสิ่ง And we shall focus on God's love and His grace. อันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะหนุนใจและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน And this is how we shall encourage one another. เพราะว่าเราทุกคนมีปัญหาด้วยกันทั้งสิ้น Because we all struggle and have problems. แล้วเราต้องการคนที่เข้าใจเราที่จะช่วยเราไม่ใช่ตัดสินเรา And we need people who will understand us, not to judge us. ในปีใหม่เราเปลี่ยนนะครับท่าทีของเราในการมองเพื่อนพี่น้องของเรา For this upcoming new year, let us change the way how we view others and our friends. แทนที่จะมองว่าเขาเป็นศัตรูของเรามองว่าเขาเป็นเพื่อนของเรา Instead of seeing them as our enemies, we shall see them as our friends. และแทนที่จะทำร้ายเขานะครับสงสารเขาเมตตา And instead of destroying them, we shall have mercy and pity for them. ในสิ่งต่อไปนะครับอาจารย์เราบอกว่าขอให้ข่าวประเสริฐนำชีวิตของเรา And the next thing Apostle Paul is, may the gospel lead our lives. หมายความอย่างไรครับหมายความเวลานี้มีชีวิตอยู่เพื่อข่าวประเสริฐ What does it really mean? Well, it means that from now on I shall live for the gospel. เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพี
พียงเพื่อตัวเองอีกต่อไป We will not live just for ourselves alone from now on. แต่เราไม่ชีวิตอยู่เพื่อแบ่งสิ่งที่ดีๆที่พระเจ้าให้กับชีวิตของเรา But we will live to share the good things that the Lord has bestowed on us with others. พระเจ้าเมตตาเรามากแล้วเวลาเดียวกันเราต้องการแบ่งสิ่งดีให้กับคนอื่น God showed us so much mercy, and at the same time, we want to display that mercy and love to others. ทำยังไงครับ What can we do? สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เราสอนเราชัดเจนนะครับคือคนเหล่านั้นเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา One thing that Apostle Paul says is that others will see the Lord in us. คนมากมายจะเข้าใจพระเจ้าคือเขาเข้าใจชีวิตของเราก่อน Many people will understand the Lord when they understand our lives first. ถ้าเราไม่เป็นความสว่างถ้าเราไม่สำแดงพระเจ้าคนอื่นไม่เห็นพระเจ้า If we do not shine our light, if we do not display God's quality in us, they cannot see the Lord. หลายคนบอกทำยังไง Many people ask, what should I do? ถ้าเราพึ่งตัวเองนะเราจะล้มเหลว If we rely on ourselves again, we shall face failures. แต่ถ้าเราพึ่งพระเจ้าทุกวันเราจะทำได้ But if we rely on the Lord daily, we shall be able to do it. ทุกวันที่เราตื่นขึ้นเรามีเป้าหมายอะไรกับสำหรับชีวิตของเราในแต่ละวัน Each day when we wake up, what kind of purpose do you have for that day? ในอดีตเราจะคิดแต่ว่าวันนี้จะทำงานมากที่สุดได้เงินเยอะที่สุดอย่างไร In the past, you might think today I will work very hard and earn much money. แต่เขาเราเปลี่ยนนะครับในปีใหม่ทุกวันที่ตื่นขึ้นเราจะรับใช้พระเจ้าอย่างไรเราชีวิตของเราจะสำแดงพระเจ้าอย่างไร But from now on, let us change our thinking that today, what can I do to serve the Lord? How can I display God's love in me? เราจะมีความสุขทุกวันกับพระเจ้า How can we have joy with the Lord each day? เราจะแสดงความรักของพระเจ้ากับคนอื่นได้อย่างไร How can we show God's love toward others? และนี่มาถึงจุดที่สำคัญนะอาจารย์เราพูดถึงคริสตจักรของพระเจ้าในตอนสุดท้าย Here at the end, Apostle Paul talks about the Church of God. หมายความว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า It means that we will be part of God's family. แล้วเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ And we cannot live alone by ourselves. แล้วในพันธกิจทุกอย่างที่พระเจ้ามอบให้กับเราเราต้องทำด้วยกัน In God's ministry, whatever it is, we have to do it together. เพราะว่าคนสมัยใหม่นะอยู่คนเดียวไม่อยากจะมีเพื่อนเยอะเหลือเกิน They say the new generation, they want to be lonely. They don't want to have a lot of friends. เพราะว่าเหมือนกับชีวิตนะครับสามารถอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งกัน Because they feel that their lives, it seems like it's very possible that they do not need others. They can be by themselves. แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นไปไม่ได้ But in reality, that is impossible. เราอาจจะอยู่คนเดียวได้ระยะเวลาหนึ่ง We can be by ourselves for a short period of time. แต่ในระยะยาวจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ตลอด But if we are talking about for the rest of our lives, we cannot be alone. และชีวิตของเราจะสามารถเป็นประโยชน์ได้จริงๆก็คือเราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น And our lives, we can only be beneficial to others when we live with one another. เมื่อพระเยซูสร้างคริสตจักรของพระองค์นะครับพระองค์ต้องการให้คริสตจักรเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในชีวิตของเรา When Jesus Christ, when he built the church, he wanted the church to be an important part of the Christians' lives. คริสตจักรคือครอบครัวพระเจ้าซึ่งช่วยเหลือซึ่งกันและกัน The church is God's family that is helping one another. และโครงการแผนการทั้งหมดพระเจ้าจะสำเร็จได้ผ่านคริสตจักรนะครับไม่ใช่ผ่านเราคนเดียว And God's programs and His ministry shall be accomplished through the church, not through each one of us individually. ถ้าเราคนเดียวทุกอย่างในแผนการพระเจ้าจะไม่สำเร็จ If we try to do everything by ourselves, God's purpose or His ministry will not be accomplished. เป็นความจริงนะครับเราบางคนมีความสามารถมาก It is very true that many of us are very talented. แต่ในความสามารถของเรานั้นที่พระเจ้าให้กับเราเพื่อจะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน But in the skills and the talents that the Lord has, it is for us to supplement one another. พระบิดาพูดเสมอนะครับถึงเราว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระเยซูคริสต์
The Bible always mentions that we are part of God's body here. แล้วส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องร่วมมือกับส่วนอื่นในร่างกายนั้นเพื่อทำงานของพระเจ้า To be a part of this body, it means that the different parts have to function together. และช่วยซึ่งกันและกันนะครับเพื่อร่างกายนี้จะเป็นร่างกายที่ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์จริงๆ And to support each body part so that this body can function in unity. แต่แน่นอนนะครับการอยู่ด้วยกันหลายคนเราจะต้องเรียนรู้วิธีอยู่ด้วยกันจริง But it is true when we are living together, we need to learn how to live with each other. บางสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ต้องยอมรับ There are certain things that we may not like it, but we need to learn how to accept it. เราแต่ละคนต่างกันมากนะครับแต่พระเจ้าเอาเรามาอยู่ด้วยกันเพราะมีจุดประสงค์สำคัญ Each of us is very different and unique, but the Lord brings us all together so that there is a purpose for it. แต่ทุกส่วนในกายของพระเยซูคริสต์สำคัญและจำเป็น Each part of the body is very important. ถ้าเราพยายามจะกำจัดซึ่งกันและกันไม่มีอะไรเหลือ If we try to get rid of one another, we will not have this body. ฉะนั้นครอบครัวพระเจ้าเป็นครอบครัวพิเศษ Therefore, God's family is a very special family. เราพึ่งพระเจ้านะครับเราไม่ได้พึ่งตัวเอง We depend and rely on the Lord and not on ourselves. ฉะนั้นในปีใหม่ที่จะมาถึงผมขอให้เราคิดนะครับหลายสิ่งที่เราควรจะเลิกควรจะกำจัดจากชีวิตของเรา Therefore, for this coming new year, I want to examine our lives and see whatever habits that we need to get rid of it. และอีกหลายสิ่งนะครับที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่ And if there shall be things that we have to start, let us start again. อะไรที่ดีอยู่แล้วทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ Whatever that is already good, make it even better. อะไรที่ไม่ค่อยดีกำจัดได้กำจัด Whatever that is not good, if you can get rid of it, try to get rid of it. อะไรที่ไม่เคยไม่มีนะครับแต่เราเห็นว่าเป็นสิ่งดีเราเริ่มต้น Whatever that you think that is good but you don't have, let us start doing it. ไม่มีอะไรที่จะว่ายังไงสายเกินไป There is no such thing as too late ที่จะเริ่มต้น to start doing something. เราต้องการให้ชีวิตของเราบรรลุเป้าหมายสุดยอดที่พระเจ้าเตรียมเรา Because we want to, spend our life to reach the fullest potential that the Lord has designed in us. เริ่มวันนี้นะครับ Start today. แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเราในหลายสิ่ง And we shall transform our lives in many ways. และขอให้ปีใหม่ 2020 เป็นปีที่เราเริ่มต้นอย่างมีความสุขที่สุด And for the start of this new year 2020, may we start with great happiness. แล้วทำหลายสิ่งที่เราเคยฝันว่าอยากจะทำแต่ไม่เคยทำสักที And do many things that we had in our bucket list that we have never done, start doing it. เขาบอกว่าไอ้ New Year Resolution ที่เราคิดเราพูดกันเนี่ยมันภายใน3 อาทิตย์จบ4 อาทิตย์จบ They say for many of us, the New Year resolutions that we stop doing it within 3 weeks. ฉะนั้นอย่าให้มันจบก่อนสิ้นเดือนมกราคมนะครับขอให้มันไปทั้งปีนะครับ Therefore, do not let us quit before the end of January. Let it continue. คนต่อไล่กันนั้นกลับบ้านก็จบแล้วนะ Some people say, worse than yet, when I go home, it already ended. ถ้ามีอะไรที่ดีนั้นจากพระคำพระเจ้าขอให้เราเริ่มแล้วก็รักษาตลอดทั้งปี Whatever that is good, especially if it's starting from God's word, let us start and continue it. เขาบอกว่ามีคนไม่ถึง 10% นะครับความจริงเขาบอก 4-5% เท่านั้นที่สามารถรักษาคำสัญญาปีใหม่ตลอดทั้งปีได้ They say less than 10%. Actuality, maybe 4-5% that can continue with the resolution for the rest of the year. ผมขอให้เราเลือกสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราไม่สามารถทำทุกอย่างในปีนี้ได้หรือในปีใหม่ได้ทั้งหมดอย่างน้อยเลือกสักอย่าง I want us to encourage us to start. If we cannot do everything, at least pick one thing that we really wanted to do and start doing it. บางสิ่งในพระพระเจ้าที่ดีนะที่ดลใจเรานะครับขอเรายึดสิ่งนี้แล้วพยายามทำทั้งปีในปีหน้า Certain things that comes from the Bible that is really good, that is touching your heart, let us decide on it and start doing it. อะไรที่พระเจ้าดลใจสัมผัสเรามากที่สุดเลือกสิ่งนั้น Whatever that the Lord convicts in your heart, let us
decide and then follow it and do it this new year. แล้วทำรักษาสิ่งนั้นตลอดทั้งปี 2020 And we shall continue with that resolution for the rest of the year 2020. มีใครบอกอาจารย์ได้ไหมครับปีที่แล้วเราตั้งใจทำอะไรแล้วทำสำเร็จจนถึงเวลานี้บ้าง Is there anyone else that want to share with me of your last year 2019's resolution that you still continue until now? มาสักกี่คนมีเก่งมากขอบคุณพระเจ้า Beverly, we want to thank God for that. Pretty good. ขอให้คนอื่นพยายาม I gotta tell you this story. There was a Bible I gave to the LL a long time ago, maybe 6 years ago, and there was a letter I wrote in the Bible for myself to do, to go on a diet for the past year, and it's been, I don't know how many years, and that letter was, 6 years ago. Thank God I need to done it this year ขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างน้อยเราทำ We thank God that at least we do something. ปีใหม่นี้นะครับเลือกบางอย่างจากคำเทศนาวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าความรักของพระเจ้าหรือส่วนหนึ่งในครอบครัวพระเจ้าหรือข่าวประเสริฐอะไรก็ได้นะที่พระเจ้าประทับอยู่ในใจเรา For this new year, especially coming from today's message, either God's grace, love, or His words, whatever that is convicting you, start doing it. ทำทั้งปีนะครับปีหน้าปลายปีอาจารย์จะมาถามเราคำถามนั้น For this whole 2020, continue to do it to the end, and at the end of the year, I shall come and check up with you guys. อาจารย์แจ็คสันถามเราทุกปีใช่ไหมใครอ่านต้องปีจบบ้างปีนี้ Pastor Jackson always asks us, who finished reading the Bible this year? อย่างน้อย1 รอบ At least one round. อาจารย์แจ็คสันจะถามอีกแล้วให้รางวัลก็ได้นะวันปีนี้ Pastor Jackson may ask us again, and he may have gift for us if we finish reading our Bible this year. ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าเราทำสำเร็จ We thank God if you finish with your resolution, หรือเกือบจะสำเร็จ or even if you almost finish it. ขอบคุณพระเจ้านะครับ We thank God for it. ขอให้เราติดตาม Let us pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. ความตั้งใจดีเป็นสิ่งที่ดี We know that good intentions is good, แต่การทำให้สำเร็จสำคัญกว่ามาก but to actually complete it is much better. ขอช่วยพวกข้าพวกนักคริสตจักร Please help us as a whole church ที่เริ่มตั้งใจดีแล้ว that we started with good ขอ intention. ให้เราทำสำเร็จ Allow us to complete it เพื่อถวายเกียรติต่อพระองค์ so that we can honor you และสร้างคริสตจักรของพระองค์ and build your church สร้างครอบครัวของเรา and build our family. มอบทุกคนไว้กับพระองค์ We lift all our brothers and sisters to you ในพระนามพระเยซูเจ้า in the name of Jesus. อาเมน Amen. ขอพระเจ้า